Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Nyan amal yang paling le pahala apabila geutanyoe berakhlak yang bagus dengan manusia karena Allah. Dan buet yang paling hék peugét akhlak. Sabab peugét akhlak nyoe hase ngon beuet-beuet meunoe. Peue watée ka lheueh tapeugét peungajian malam nyoe singoh langsong gét akhlak. Oh, hase deungoe. Akhlak nyan peureuseh lagée ureuëng jeuet keu teuntra, payah latihan. Nyang geukheun istilah lam agama mujahadah. Akhlak nyoe payah latih, bersikap akhlak nyoe payah lakukan latihan-latihan dengan sangat berat. Dan watée ka berakhlak nyan ka phui. Kiban akhlak ngon manusia? Kiban makna akhlak ngon manusia? Akhlak ngon manusia sikap jih. Ha, peugah lé Imam Al-Ghazali, nyoe sikap nyang gampang tapahami lé tanyoe. Kiban tanyoe bersikap berhadapan dengan namanya manusia. Kun ala muradil ghair, wala takunil ghair ala muradika. Jadikan dirimu, sesuaikan dirimu dengan keinginan orang lain, selama keinginannya tidak bertentangan dengan syarak, ma lam yukhalif syarak. Ha, nyan makna akhlak. Peugah pahala nyang paleng rayeuk singoh, nyang paleng geuhon uroe akhirat akhlak. Ureuëng le geupeubuet ibadat laén. Meunyoe brok akhlak, dosa brok akhlak, han ibayeue lé buet ibadat laén nyang cukôp le. Nyoe brok akhlak deungon manusia. Brok akai. Até brok. Hai até brok, até buet-buet brok. Kiban geutanyoe sikap nyang beutôi berakhlak. Jadikan dirimu, sesuaikan dirimu dengan keinginan orang lain, selama keinginan orang lain tidak bertentangan dengan agama, dengan aturan agama. Jadi, tanyoe nyoe sikap dan perilaku geutanyoe, peuteunang-teunang gob mantong nyoe. Nyan, pokok jih sikap geutanyoe nyang teunang-teunang gob. Ék meunan. Akai nyang kana kiban? Itanyoe nyoe akai nyang kana, nyan akai brok akhlak. Hawa teuh gob beulagée heuet geutanyoe. Itanyoe hana hawa teuh beulagée heuet gob. Ka nyan? Nyoe hawa teuh gob beuipujoe geutanyoe. Itanyoe nyang geuhan teutem. Kiban cit taupat. Itanyoe paleng tabeunci gob dicaci geutanyoe, tapi paleng galak tacaci gob. Paleng galak teuh gob berbuat baik keu geutanyoe, teutapi paleng beu-e taberbuat baik keu gob. Akhlak adalah saboh keumampuan sikap dan perilaku geutanyoe selalu sesuai deungon heuet gob tanyoe. Ha. Tapeubuet nyan kareuna Allah, nyan ibadat paleng rayeuk.